פיין, יעצט האלטן מיר דא דף ל"ו עמוד ב', און בעצם אין ממש אינמיטן א שמועס, מען האט געסטאפט נעכטן פשוט ווייל מען האט געדארפט גיין דאווענען און מען גייט היינט דארפן טון די זעלבע זאך אינמיטן די דף, איז לאמיר לאמיר יאגן. איז מען האט גערעדט נעכטן וועגן די די זאכן וואס חזל האבן מתקן געווען אלס בנותיהם, בנותיהם בעצם אליין האט מען נעכטן געזען איז א גזירה משום דבר אחר, בנותיהם איז א גזירה, איז די גמרא איז געווען זייער גרויסע חידוש, בנותיהם איז א גזירה, בנותיהם איז לכאורה א לאו אין די תורה, האט מען געזען ביז מ'איז צוגעקומען אז יחוד מיט א גוי איז א תקנה וועגן וועגן עבודה זרה, מ'איז צוגעקומען צו דינען עבודה זרה, איז זאגט די גמרא יחוד איז אויך א פראבלעם, זאגט די גמרא יחוד פון א איד איז א אלטע תקנה, יחוד פון א גוי איז א נייע תקנה. פרעגט די גמרא אונז האלט מיר דא די פיפטע זעקסטע ברייטע שורה דא. יחוד דבת ישראל, וואס אונז זאגן מיר יעצט אז יחוד דבת ישראל איז א תקנה פון די בית דינו של דוד, זאגן מיר יחוד דבת ישראל דאורייתא היא, דאמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר צדוק, רמז ליחוד מן התורה מנין, ווי זעט מען א רמז פון יחוד מן התורה אז די תורה אסר'ט שוין בעצם די ענין פון יחוד, שנאמר כי יסיתך אחיך בן אמך. אז מ'רעדט פון א מסית דארט אז איינעם איינעמ'ס ברודער זיין מאמע'ס זון עט אים מסית זיין, איז די גמרא פרעגט וכי בן אם מסית בן אב אינו מסית? וואס איז דאס? וואס הייסט בן אמך? אלא בן מתייחד עם אמו ואין אחר מתייחד עם כל עריות ואין אחר מתייחד עם עריות שבתורה, עם כל עריות שבתורה. דאס מיינט אז א בן בן אמך איז מצוי, צוויי ברידערס וואס share ן א מאמע זענען מצוי איינער מיטן צווייטן, פארוואס? ווייל יחוד, די איינציגסטע ערווה אין די תורה וואס מען מעג זיך מייחד זיין מיט, איז די מאמע. און ממילא איז איז צוויי ברידער, וואס זענען ברידער by the way פון אנדערע טאטעס, אבער היות ביידע וואוינען ביי די מאמע, ווייל די מאמע איז א פלאץ ווי מען איז זיך מייחד, איז דארט איז איז דאס איז די acceptable יחוד און וועגן דעם זענען מענטשען מצוי. אבער למשל בן אביך עסטו נישט זיין מצוי, ווייל בן אביך דא דארט האט א אנדערע מאמע, און דארט איז דא problems מיט יחוד מיט זאכן, איז דארט איז אפשר נישט מצוי. איז על כל פנים דא דא א רמז אז די איינציגסטע acceptable ערווה וואס מען מעג זיך מייחד זיין מיט איז א מאמע, קא משמע לן אלע אנדערע עריות שבתורה טאר מען זיך נישט מייחד זיין, און וועגן דעם איז מענטשן נישט מצוי דעם ענין. איז אויב אזוי קומט אויס אז יחוד איז שוין נרמז אין דער חומש, איז וואס זאגסטו אז דוד המלך האט גוזר געווען יחוד דישראל, זאגט די גמרא יחוד אשת איש איז טאקע מן התורה, יחוד דאורייתא דאשת איש, דהיינו א ערווה, אזוי ווי בן אם, אזוי ווי א legitimate ערווה, מיתת בית דין, כרת, איז דאס איז מן התורה, וואס איז דא די גזר אפילו א יחוד פנויה, וואס איז מיט די בית שמאי ובית הלל גזר אפילו א יחוד עבודת כוכבים. אה, און די השתלשלות איז אזוי, מן התורה איז אסור נישט נאר א ערווה ממש נאר אפילו יחוד פון א ערווה. איז געקומען דוד המלך און ער האט גוזר געווען אויף בת ישראל אפילו יחוד דפנויה, איז געקומען די י"ח דבר און זיי האבן גוזר געווען אפילו יחוד פון א גוי. מעיל דבר אחר משום דבר אחר. געשטאנען אז זיי האבן גוזר געווען פיתן יינן ושמנן משום בנותיהם, בנותיהם משום דבר אחר, און דבר אחר משום דבר אחר. וואס איז דער דבר אחר משום דבר אחר? זאגט די גמרא רב נחמן בר יצחק גזרו על תינוק עובד כוכבים שיטמא בזיעה. אז אפילו א קליינע baby, א גוי, איז מטמא אזוי ווי א זב. שלא יהא תינוק ישראל רגיל אצלו במשכב זכר. אזוי זאל זיך נישט דרייען קיין אידישע קינדער, פשט אזוי, אין די אמאליגע צייטן ווען ווען טומאה און טהרה איז א serious business, איז אויב ס'איז דא דא איינער וואס איז מטמא ווי א זב, מטמא משכב, מושב, איז א פראבלעם, קען נישט זיצן אויף איין בעט צוזאמען, right? איז דא דא צוויי קינדער גייען אין play group צוזאמען, איז קען מען נישט שיקן א אידיש קינד מיט א גוי'אישע קינד אין play group צוזאמען, פארוואס? ווייל די גוי'אישע קינד איז מטמא אזוי ווי א זב, איז א מורא'דיגע טומאה חמורה, און ממילא איז איז גייען מיר נישט שיקן די זעלבע play group. פארוואס פארוואס האט די פארוואס האבן חזל א אינטערעסע אז איך זאל נישט שיקן מיין מיין זון אין די זעלבע play group ווי אנדערע גוי ש וועגן יעדע גוי דאך חשוד אויף משכב זכר, און ממילא איך וויל נישט די גאנצע זאך, שוין פון day one גיי איך גיי איך אסר'ן די גאנצע זאך. דאמר רבי זירא, צער גדול היה לי אצל רב אסי. איך האב געהאט גרויס עגמת נפש ווען איך האב געלערנט ביי רב אסי, איך פלעג פרעגן די קשיא, יעדער האט מיך אוועק געפושט, מען האט מיך קיינמאל נישט געענטפערט ווי א מענטש. און צער גדול היה לי אצל רב אסי, ורב אסי אצל רבי יוחנן, ורבי יוחנן אצל רבי ינאי, ורבי ינאי אצל רבי נתן בן עמרם, ורבי נתן בן עמרם אצל רבי. תינוק עובד כוכבים אימתי מטמא בזיבה. יעדער איינער האט געוואוסט אז ס'דא א תקנה אז דבר אחר משום דבר אחר. קיינער האט נאר נישט געוואוסט ווען הייבט זיך דאס אן. ווען הייבט אן א גוי'אישע baby מטמא זיין בזיבה? ואמר לי בן יומו. מען האט מיך געזאגט בן יומו. כשבאתי אצל רבי חייא אמר לי בן ט' שנים ויום אחד. וכשבא והרציתי דברים לפני רבי, האב איך געזאגט די די ענין. פשט, רבי האט מיר געזאגט בן יומו, רבי חייא האט מיר געזאגט בן ט' שנים. אמר לי הנח דברי ואחוז דברי רבי חייא, דאמר רק תינוק עובד כמים המטמא בזיבה בן תשע שנים ויום אחד, פארוואס זאלסטו זאגן, פארוואס זאגט רבי חייא בעסער ווי איך זאג, הואיל וראוי לביאה, מטמא נמי בזיבה. ווייל די פראבלעם הייבט זיך אן ווען ער איז ראוי לביאה. און ממילא איז נישטא קיין ענין בעצם אז אין playgroup זאלן זיי נישט גיין צוזאמען, וואס גייט מיך אן, שיק אים די זעלבע playgroup. די פראבלעם איז ווען ער ווערט ניין יאר אלט און ער איז ראוי לביאה, דעמאלטס איז דא א פראבלעם פון משכב זכר, איז יעמאלט איז א פראבלעם פון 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 זיבה. אמר רבינא הילכך, האי תינוקות עובדת כוכבים, איז בת ג' שנים ויום אחד הואיל וראויה לביאה מטמאה נמי בזיבה. איז די זעלבע פראבלעם גייט מען impose ן אויף די מיידלעך אויכעט. אז די מיידלעך היות זיי די פראבלעם הייבט זיך שוין ביי די דריי, זיי ווארטן נישט ביז די ניין, און ביי זיי זיי ווערן ראוי לביאה פון די ניין, און אונז ווילן מיר דאך, אונז האבן מיר דאך א פראבלעם ביי די דריי, און אונז פארשטייט זיך ווילן אויכעט מרחיק זיין די ענין פון א אידיש פון א גוי'אישע מיידל, איז וועגן דעם איז א גוי'אישע מיידל בת ג' שנים ויום אחד איז מטמא בזיבה. זאג מיר פשיטא, איך מיין היינו הך, איך פארשטיי. זאג מיר מאי טעמא, מאי דטעמא, האי ידע להרגילה, והאי לא ידע להרגילה, קא משמע לן. א בחור נעמט דען נישט אראפ, וועגן דעם דארף מען מטמא זיין בזיבה. די מיידל וואס איז ג' שנים ויום אחד, א מיידל בכלל נעמט נישט די נישט אראפ. איז קען זיין חזל האבן קיינמאל נישט גוזר געווען אויף די מיידלעך, קען זיין זיי האבן נאר גוזר געווען אויף די יונגלעך. איז קא משמע לן אז די זעלבע גזירה איז מרגיל זיין, מאכן היימיש און פיין. זאגט גמרא, מסתמך וואס דער רבי די נשיאה אכתפיה דרבי שמלאי, סאו אונז האבן שוין נעכטן געזען אז די עדות רב האט זיך אביסל אוועק געמאכט אין אנהייב אז רבי די נשיאה, און דאס איז א זאך וואס מ'דארף אביסל אויסרעדן, ס'איז דא רבי די נשיא, ס'איז דער גרויסער רבי די נשיא, איז רבי, רבי איז סתם אין גאנץ שס, רבי די נשיא, בנו של רבי שמעון גמליאל, איז רבי, פשטות, רבי האט נישט מתיר געווען שמן. און זעהן מיר דא אין די גמרא אז רבי די נשיאה האט מתיר געווען שמן. רבי די נשיאה איז א אייניקל פון רבי, און אסאך שפעטער, ער פארשטייט זיך האט אויך נישט די מעמד וואס רבי האט, יא, meaning רבי איז רבי, נישט יעדער איז רבי, ער איז ער איז חשוב, ער איז א נשיא אין ארץ ישראל אויכעט, אבער ער איז נישט, ער איז נישט קיין תנא, ער איז אן אמורא, ער איז איז זייער, אין אין אויטאריטעט איז ער זייער זייער א אנדערע אויטאריטעט ווי רבי. על כל פנים, זיין גבאי איז געווען דער רבי שמלאל וואס מ'האט נעכטן געשמועסט פון, וואס ער האט עדות געזאגט אז נמנו וגם והתירו שמן בבית דינו של רבי יהודה הנשיא. איז יעדע מאל וואס אונז האבן געזען רבי יהודה הנשיא דארף מען עס פשוט טוישן פון רבי יהודה נשיאה. די פראבלעם פארוואס, די פראבלעם וואס וואס מיט דאס זאגן איז, אז אין אונזער משנה שטייט אז רבי בית דינו התירו את השמן. אין די משנה, רבי יהודה, די משנה האט רבי געשריבן, און רבי יהודה נשיאה איז געווען סאך נאך די משנה. so מ'וועט מוזן זאגן אז נאך רבי יהודה נשיאה האט מתיר געווען שמן, האט מען געעדיטעט די משנה, מען האט אריינגעשריבן אז by the way אז רבי יהודה נשיאה איז רבי איז א טעות, מסתם איז געשטאנען דארט רבי יהודה הנשיא, און רבי יהודה הנשיא, למעשה רבי יהודה נשיאה איז אויך געווען געהייסן רבי יהודה, און ער איז אויך געווען א נשיא, איז רבי יהודה נשיאה איז אין אראמיש, רבי יהודה הנשיא איז אין לשון קודש, מען שרייבט משניות אין לשון קודש, איז וואלט מען געשריבן רבי יהודה הנשיא, אבער ס'איז נישט רבי יהודה הנשיא proper, ס'איז רבי יהודה הנשיא to the second, יא, דאס איז וואס אין שס בדרך כלל confuse ט מען עס נישט, ווייל אין שס איז דא רבי, אדער אפילו רבי יהודה הנשיא, און נאכדעם איז דא רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה איז אין אראמיש, איז אן אמורא, איז יעדער איינער פארשטייט אויב מ'רעדט צו אנדערע מענטשן, אבער היות די משנה איז געשריבן אין לשון קודש און דו ווילסט רעדן פון רבי יהודה נשיאה, אפילו ער איז נישט געווען אין משניות, גייסטו אים אריינלייגן אין די משנה, קענסט נישט שרייבן רבי יהודה נשיאה, קענסט שרייבן אראמיש אין די משנה, so וואס גייסט שרייבן איז רבי יהודה הנשיא, די second, די second part איז ארויסגעפאלן. anyway. איז דער רבי די נשיאה, דער וואס דער וואס האט מתיר געווען שמן, again לאמיר געדענקן אז שמן גוי איז אסור אלס א תקנה פון הלל און שמאי, ס'איז א אור אלטע תקנה, י"ח דבר by the way, ס'איז פון די מערסטע חמור'דיגע תקנות אין שס אויכעט, איז געקומען רבי די נשיאה, רבי די נשיאה האט עס געקענסלט, די גמרא נעכטן זיך געמוטשעט ווי אזוי ער האט עס געמעגט טון, ווי אזוי האט ער די אויטאריטעט עס צו טון, אונז זעמיר געבליבן נעכטן ווייל לא פשט איסורא בכל ישראל, די עולם האט עס נישט אנגענומען anyway, און די תוקף פון א תקנה אפילו פון הלל שמאי, וואס by the way די תקנה אפילו אליהו הנביא בית דינו קען נישט מתיר זיין, אבער דאס איז נאר לא פשט איסורא בכל ישראל, לא פשט איסורא בכל ישראל איז נישט. איז פיין, לאמיר גיין. איז זאגט די גמרא אז מסתמך וואס לרבי דנשיאה אכתפיה דרבי שמלאי שמאי, ער איז זיין גבאי, און רבי דנשיאה לעהנט זיך אן אויף אויף זיין אויף זיין איקסל. פיין. אמר ליה שמלאי לא היית אמש בית מדרש כשהתרנו את השמן. דו ביסט נישט געווען נעכטן אין בית מדרש נעכטן וואס געדארפט דארט זיין. אונז האבן נעכטן אונז האבן נעכטן מתיר געווען שמן. מורא'דיג. האסט פארפאסט. ס'איז א monumental זאך. ס'איז א historic event. מ'האט מתיר געווען שמן. זאגט ער, אמר לו, נו נו, כ'וועל האבן א אנדערע opportunity. בימינו תתיר אף את הפת. און מ'דארף אויך מתיר זיין, ס'דא נאך א פראבלעם, דו ביסט אין די ביזנעס פון מתיר זיין די זאכן, פת עכו"ם איז א איז א number one item, מ'מוז עס מתיר זיין. so אונז האבן נעכטן געזען אז עס איז דא בעצם אופנים וויאזוי פת עכו"ם איז מותר, פת פלטר, בעיר, בשדה, ווען ס'איז נישטא קיין אידישע bakery, אבער ער האט געמיינט צו זאגן across the board, מ'דארף מתיר זיין דעם גאנצן ענין. אמר לו, איך קען נישט, איך וועל זאגן איך וויל אויכעט, by the way איך בין מיט דיך, איך האב א פראבלעם אבער, אם כן קרי לן בית דינא שריא, מען גייט אונז רופן בית דינא שריא, מען גייט אונז רופן די בית דין פון די מתירים, און איך האב נישט, איך וויל נישט די סטיגמע, איך דארף נישט די label, איך וויל נישט הייסן די בית דין פון די מתירים, און ממילא גיי איך נישט מתיר זיין די זאך. דתנן, העיד רבי יוסי בן אליעזר שריידער, רבי יוסי בן אליעזר האט מעיד געווען אויף דריי זאכן, על איל קמצ דכן, אז א מין grasshopper איז כשר, א מין locust אז ס'איז כשר, על משקה בית מטבחיא דכן, אז די די משקין אין די בית המקדש איז טהור, ס'איז דא א זאך וואס הייסט טומאת משקין, משקין קען ווערן טמא דורך פארשידענע וועגן, און די פלייש קען עס מטמא זיין, די כלים קענען עס מטמא זיין, מענטשן קענען עס מטמא זיין, און ס'איז מטמא ווייטער, ס'איז מטמא, יא, טומאת משקין, טומאת משקין איז א פראבלעמאטישע טומאה, whatever, משקין איז א headache, זיי משקין אבער זיי זענען מטמא, אין די בית המקדש איז משקין טהור, משקין ווערט נישט טמא אין די בית המקדש, גמרא וועט באלד עס צונעמען. ווייל די יקרב למסור מסואב, און איינער וואס touch ט א טויטע מענטש ווערט טמא. וקרא ליה יוסף שריא, און זייט דעמאלטס האט ער באקומען די label יוסף די מתיר, ווייל ער האט מתיר געווען דריי זאכן. פון הייסן יוסף, מען נעמט דיך נישט seriously, מען נעמט דיך נישט seriously, האסט גארנישט אויפגעטון. דארפסט פארשטיין א גרויסע יסוד, דאס איז נוגע אסאך מאל פאר אונז אויכעט, אויב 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 דו גייסט באקומען א label, whatever דו ווילסט אויפטון, אויב דו גייסט עס טון אזוי ווייט ביז דו גייסט באקומען א label גייסטו שוין גארנישט קענען אויפטון. so מ'דארף זיין קלוג. דאס איז זייער א גרויסע יסוד. זייער גוט, פאר די סיבה. זייער פארוואס? ווייל מענטשן ווייסן אז דו ביסט אלעס מתיר, ביסט אלעס מתיר, no one takes you seriously. אה, זייער גוט, דאס וועלן מיר זען, אבער דאס איז א היתר. דאס איז א איינער וואס touch ט א טמא'נע מענטש איז א היתר. מיר זען באלד אין די גמרא ווי אזוי. על כל פנים איז ער מתיר געווען דריי זאכן, האט מען אים גערופן יוסף שריה. זאגט ער, איך זוך נישט די label. אמר ליה, התם שרי תלת. ער האט מתיר געווען דריי זאכן, אמר שרי חדא, דו האסט נאר איין זאך. so דו קענסט נאך, דו האסט נאך איינס, so דריי גייסטו באקומען א label. צוויי, דו קענסט גיין צוויי, so מ'האט איבעריגע פארפאסט, לאמיר מתיר זיין אפאר זאכן. זאגט ער, ואי שרי מר חדא אחריתא אכתי תרתי נידון. אמר ליה, ניין דו האלטסט נישט מיט, אנא שרי אחריתא, איך האב שוין מתיר געווען אנדערע זאכן, מאי דתנן? שטייט אין א משנה אזוי, זה גיטך אם לא באתי מכאן עד שנים עשר חודש. so איינער זאגט אויף זיין ווייב, איך געב דיך א גט, יעצט פארוואס געבט ער איר א גט אויב ער קומט נישט צוריק? ווייל ער וויל נישט זיין א עגונה, ס'איז נישט נאר זי זאל נישט זיין קיין עגונה, ער וויל נישט, זי האט נישט קיין קינדער, ער וויל נישט זי זאל דארפן צוקומען צו חליצה אדער יבום, איז ממילא ער געבט איר א גט, ער געבט איר א גט, אויב קום איך נישט צוריק ביז א יאר, ער גייט צום יריד, ער ווייסט נישט ער גייט צוריק קומען, ווייסט נישט, מ'קען שטארבן, מ'קען ווער ווייסט, אמאליגע צייטן מ'גייט אויף א שיף, ווער ווייסט צו מ'קומט צוריק, איז ער געבט איר א גט, ער זאגט אזוי, אויב בין איך נישט צוריק א יאר צייט, איז דא האסטו א גט. פיין. וואס איז געשען? וואס איז געשען אין ומת בתוך שנים עשר חודש? ער איז געשטארבן אינמיטן די 12 חדשים. איז מרא אינו גט. די משנה זאגט אז אינו גט. פארוואס איז אינו גט? ווייל ווען גייט דער גט חל זיין? יא איך איך געב א גט. איך געב א גט, ס'איז אין א יאר צייט, וואס איז היינט? היינט איז סוף תמוז, יא? היינט איז כ"ט תמוז מסתם. כ"ט תמוז, יא, היינט איז כ"ט תמוז. היינט איז כ"ט תמוז, כ"ט תמוז, next יאר כ"ט תמוז תשפ"ו, איז איז דעמאלטס די גט חל, ווען די גט איז חל דעמאלטס ווען ער קומט נישט צוריק אהיים. פיין, ער האט נישט געברענגט? יא. איז איז הא? איז כ"ט תמוז איז דעמאלטס איז די גט חל. די פראבלעם איז אויב ער איז געשטארבן פסח איז כ"ט תמוז איז ער נישט available, און ממילא איז א גט, א טויטע מענטש קען נישט געבן קיין גט. איז וועגן דעם וואס גייט געשען איז אז די פרוי גייט דארפן, די פרוי, די פרוי גייט דארפן חליצה. ניין! ניין! פשט איז אזוי, אויב ער קומט נישט צוריק, איז קען זיין טויזענט זאכן זענען געשען מיט אים. ער פארלוירן, ים רויבערס, וואלד רויבערס, סתם ער געבליבן דארט, איך ווייס נישט. און ממילא איז ער וויל נישט אז זיין גאנצע לעבן זאל זי דארפן ווארטן אויף אים, איז אזוי, אויב לעבט ער און ער איז stuck ערגעץ, איז פיין, איז זי, זי איז משוחררת. נאך א יאר. beautiful. אויב איז ער געשטארבן אינמיטן די יאר, איז ער געשטארבן. ער זאל יא דארפן געבן חליצה. שכוח. יא? זייער גוט. זאגט די גמרא, ותנא עליו רבותינו תרי לנשא. און די רעבעס האבן מיר מתיר געווען חתונה צו האבן, ומנו מאן רבותינו, ווער זענען אונזערע רעבעס? אמר רב יהודה אמר שמואל, בית דינא דשרי משחא, די בית דין וואס האט מתיר געווען שמן, זיי האבן מתיר געווען דאס אויך. זעסטו שוין יעצט, by the way, ער האט אפילו נישט געדארפט מתיר זיין דריי זאכן. ער הייסט שוין די בית דינא דשרי משחא. איז על כל פנים, די בית דין וואס האט מתיר געווען די שמן, זיי האבן מתיר געווען וואס? זיי האבן מתיר געווען די פרוי אז זי זאל קענען חתונה האבן מיט די גט. די פראבלעם וואס די mechanics איז, איז פארוואס? די mechanics איז אזוי, סבר לה כרבי יוסי דאמר זמנו של שטר מוכיח עליו. אז רבי יוסי האלט אז זמנו של שטר מוכיח עליו. יעצט דאס איז אזוי, אויב איינער געבט א גט, און די גמרא גייט עס בעסער אויסרעדן, אבער איינער געבט א גט, דער גט זאל חל זיין אין א יאר. איז דעמאלטס ווען איז דער גט חל? אין א יאר. so לאמיר זאגן איינער געבט א גט פאר זיין ווייב, ער זאגט איך קום נישט צוריק ביז א יאר, אדער יא, whatever ס'איז, איז דעמאלטס די גט חל דעמאלטס. אבער אויב זאגט ער, און וועגן דעם אויב עפעס געשעט אינמיטן, לאמיר זאגן די גט האט זיך צוריסן, אדער די מאן איז געשטארבן, איז די הלכה איז אז די גט איז נישט חל. זייער גוט. וואס אויב ער זאגט נישט די גט, ער זאגט די גט זאל חל, אויב איך קום נישט צוריק אין א יאר פון היינט, זאל די גט חל זיין מעכשיו. איז דעמאלטס די גט חל למפרע, ממילא אפילו די גט איז צעריסן, אפילו די מאן איז געשטארבן, איז נישט מעלה מוריד, ווייל אויב ער איז נישט צוריק געקומען אין א יאר צייט, איז מקוים געווארן די תנאי למפרע, און דעמאלטס די גט האט חל געווען כ"ט תמוז פ"ה, דעמאלטס האט די גט חל געווען. און ממילא, דא זאגן מיר יעצט א אינטערעסאנטע זאך. די בית דין פון רבי יהודה נשיאה האט געהאלטן ווי רבי יוסי, יעצט רבי יוסי זאגט דאס נישט, אבער זמנו של שטר מוכיח עליו, דאס מיינט אז אפילו איך זאג נישט מעכשיו, היות ווען איך געב א גט סתם, איז אין די גט שטייט די היינטיגע date, מיינט עס אז די גט איז היינט געגעבן געווארן, איז זמנו של שטר מוכיח עליו, דאס איז מעכשיו. ווען איך געב, ווען מען, היות עס שטייט א date אין די גט, וואס דא שטייט אויף די גט אז די גט איז געשריבן געווארן כ"ט תמוז תשפ"ה, און איך געב די גט היינט, יעצט איך האב געמאכט א תנאי, א clause, so וואס די clause וועט טון איז, ס'וועט זאגן אזוי, אויב קום איך צוריק ביז דעמאלטס, יעמאלט, עט די גט חל זיין פון די date וואס שטייט אין שטר. ממילא זאגט רבי יהודה נשיאה אפילו ער איז געשטארבן אינמיטן די יאר, איז דעמאלטס קען די גט חל זיין למפרע, די פרוי דארף נישט קיין חליצה, ווייל די גט איז א גרושה, זי איז נישט קיין חליצה, די די פרוי איז א גרושה, ווייל זי איז גע'גט געווארן אין זמנו של שטר מוכיח עליו מעכשיו, איז ער צוריק געקומען תמוז תשפ"ה? I'm sorry, תשפ"ו? ניין, ער איז נישט צוריק געקומען, פארוואס איז ער נישט צוריק געקומען? ער איז געווען צו טויט צוריק צו קומען, גייט מיך נישט אן פארוואס ער איז נישט צוריק געקומען, סוף כל סוף איז ער נישט צוריק געקומען, אויב איז ער נישט צוריק געקומען רבי עקיבא געווארן ניין רבי עקיבא געווארן ניין, איז ער א גרושה למפרע. אמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא, רבי יהודה נשיאה, הורה ולא הודו לו, כל שעתו, ווי לאנג ער האט געלעבט האט די עולם נישט מודה געווען אין די פסק, ואמרו לו כל סיעתו, די גאנצע ישיבה האט נישט מודה געווען, אמר ליה רב אלעזר לההוא סבא, הער א מורא'דיגע שאלה, so ס'איז געווען דא א דיין וואס איז געווען אויף די בית דין, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ס'איז געווען דא א דיין וואס האט וואס ער ער איז געווען אויף די בית דין וואס האט מתיר געווען די גט. האט רבי אלעזר געפרעגט פאר דעם דיין אזוי, כי שריתא, כי שריתיה, ווען דו האסט מתיר געווען דעם פרוי, לאלתר שריתיה דלא אסור, או דילמא לאחר שנים עשר חודש דהא קיים ליה תנאה. ער פרעגט אים אזוי, ווען קען די פרוי חתונה האבן? ס'איז דא דא א פרוי וואס האט נישט קיין קינדער, זי דארף חליצה. פיין. איר מאן האט איר געגעבן א גט, דער גט זאל חל זיין אויב איך קום נישט צוריק ביז א יאר. no problem. ער איז געשטארבן אינמיטן די יאר. קומט רבי יהודה נשיאה, רבי יהודה נשיאה זאגט, זמנו של שטר מוכיח עליו, דא דא א תנאי, מעכשיו, אויב אזוי די פרוי איז א גרושה. ווען ווערט זי א גרושה למפרע? קען זי חתונה האבן שוין ווען ער איז געשטארבן פסח, זי קען חתונה האבן ל"ג בעומר, אדער מוז זי ווארטן ביז ט"ו באב, ביז נאך די דריי וואכן, מ'קען נישט חתונה האבן דריי וואכן, איז ביז ביז ט"ו באב. דו פארשטייסט די שאלה? די שאלה איז, וואס איז געווען די תנאי? די תנאי איז געווען אויב קום איך צוריק ביז 12 חדשים. יעצט אזוי, אויב ער איז געשטארבן פסח, אונז ווייסן מיר היינט ער קומט נישט צוריק 12 חדשים. די פראבלעם איז אבער ס'איז נאכנישט געקומען, ס'איז נאכנישט געשען. דאס אז ער איז נאכנישט צוריק געקומען 12 חדשים איז נאכנישט געשען. ווען ס'גייט קומען next יאר כ"ט תמוז, דעמאלטס גייט געשען אז ער איז נישט צוריק געקומען נאך 12 חדשים. און ממילא דעמאלטס וועל איך זאגן אז retroactively איז דא דא א גט. איז option number one. Option number two איז אז ווען ער איז געשטארבן פסח איז ער שוין פסח נישט צוריק געקומען אויף תמוז. די ability אז ער זאל צוריק קומען קען איך שוין יעצט זאגן מיט 100% certainty. ער איז שוין נישט צוריק געקומען כ"ט תמוז. איי כ"ט תמוז איז נאכנישט געשען, אבער ער איז שוין געשטארבן. און ממילא די ability צוריק צו קומען איז שוין נישט דא. און די תנאי איז שוין מקוים געווארן. איז אויב ער איז נאכנישט געשטארבן דארף איך ווארטן ביז דעמאלטס ער זאל נישט צוריק קומען. אבער אויב איז ער געשטארבן איז ער שוין נישט צוריק געקומען כ"ט תמוז היינט. און ממילא קען איך שוין היינט זאגן אז למפרע די גט חל געווען, און זי דארף שוין נישט קיין חליצה, זי קען שוין היינט עסן אן חליצה. דאס איז די שאלה וואס רבי אלעזר פרעגט פאר דעם זקן. זאגט דער זקן, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיך. תבוא למה סניטן? פרעג אויף די משנה. ניין, הרגע זה גיט איך מעכשיו, אם לא באתי מכאן ועד שנים עשר חודש. אם מת בתוך שנים עשר חודש. איז די הלכה איז, הווה גט, ווייל ער זאגט מעכשיו. יא? אויב ער זאגט נישט מעכשיו, דארט איז די חידוש פון רבי די נשיאה, אז אפילו מען זאגט נישט מעכשיו איז מען נישט א מכריח אדם צו מפריע. אבער אויב מען זאגט מעכשיו שטייט שוין אין די משנה אז אז חל מפריע. איז אויב זאגט ער מעכשיו הווה גט, דא קיים לית תנאי. ותיבעי לך, פרעג די אויף די משנה. אין א case ווי איינער געזאגט אים לא באתי מעכשיו עד שלושים יום, מעכשיו עד שנים עשר חודש. פרעג די אויף דעם, לאלתר הווה גיטא דא לא יאסר, או דלמא לאחר י"ב חודש, דהא קיים ליה תנאי. נישט געבן צוריק אין הכי נמי. אין דעם שם דאמרת בההיא מניינא. ביסט גערעכט, איך וואלט געקענט פרעגן אויף די משנה. נאר דו ביסט געווען part פון די בית דין און דו האסט גענומען א active role אין מתיר זיין די פרוי, וויל איך וויסן, ווען דו האסט מתיר געווען די פרוי, איך פרעג נישט וואס רבי יהודה הנשיא 200 יאר צוריק האט מתיר געווען, איך פרעג דיך ווען דו ביסט געזעצן אויף די court, האסטו מתיר געווען די פרוי ווען? אויף ל"ג בעומר אדער דעמאלטס? די גמרא זאגט נישט דארט וואס ער האט מכריע געווען, so אונז גיימיר בלייבן מיט די שאלה. אמר אביי, הכל מודים, לכשתצא חמה מנרתיקה, אויב איינער געבט א גט ווען די טאג גייט שיינען, ווען די זון קומט ארויס, ווען ס'גייט געשען, לכש, לכש מיינט ווען ס'גייט געשען, נו, איז לכי נפקא קמא לה, איז ווען דעמאלטס ווען די זון העט ארויסקומען דעמאלטס וועט די גט חל זיין. וכי מת בלילה און אויב ער איז געשטארבן ביינאכט, איז גט לאחר מיתה, איז די גט איז נישט חל ביינאכט ווייל ער האט געזאגט לכש, ווען די זון קומט ארויס, און ער איז געשטארבן פאר די זון איז ארויסגעקומען, און ממילא ווען די זון איז ארויסגעקומען איז ער שוין געווען טויט, that's it, ער קען נישט געבן קיין גט. על מנת שתצא חמה מנרתיקה, דאס איז על מנת. על מנת שתצא חמה מנרתיקה מיינט על תנאי די זון גייט ארויסקומען. So איך געב דיך א גט על מנת די זון גייט ארויסקומען מארגן צופרי. So דאס מיינט נישט אז ווען די זון גייט ארויסקומען, דאס מיינט אז די זון גייט ארויסקומען. דעמאלטס וואס איז די הלכה? מעכשיו קאמר ליה. ער מיינט צו זאגן מעכשיו. אז פשט איז על מנת, כל האומר על מנת כאומר מעכשיו דמי, דאס מיינט אז עס איז דא א כלל אז any time איינער זאגט על מנת מיינט ער שוין צו זאגן מעכשיו, איז דעמאלטס וכי מת בלילה הוה ודאי תנאה, הא ודאי תנאה הוה, וגט מחיים הוא, איז דער גט האט חל געווען מעכשיו, ווייל ווען די זון גייט אויפשיינען מארגן איז למפרע האט ער געגעבן א גט. כדרבינא דאמר רבינא כל האומר על מנת כאומר מעכשיו דמי. לא נחלקו רבי יהודה נשיאה מיט זיין בית דין האבן חולק געווען אלא באם תצא. נישט, איז אזוי, ס'דא לכש, לכש מיינט ווען, נאכדעם איז דא על מנת. So דאס איז כולי עלמא מודה. כולי עלמא מודה לכש מיינט זאל ערשט חל זיין שפעטער, ממילא ער איז געשטארבן אין די interim איינער גט. און על מנת איז כולי עלמא מודה אומר כמעכשיו. די שאלה איז ווען איינער זאגט אם, אם מיינט אויב. So נישט ער געט א גט ווען די זון גייט ארויסשיינען, נישט אז די זון וועט ארויסשיינען, כאילו על מנת די זון גייט ארויסשיינען, נאר אויב די זון גייט ארויסקומען, נו, אם תצא רבי יהודה הנשיא סבר לה כרבי יוסי דאמר, זמן אשר שטר מוכיח הוא לא והוה ליה כמהיום ממייסי כמחשב ממייסי, ורבנן לית ליה דרבי יוסי. והוה ליה כזה גיטך אם מייתי גרידא. איז ווען איינער זאגט זה גיטך אם מייתי, די הלכה איז אז אויב זאגט ער נישט מעכשיו, איז די הלכה איז אז ס'גייט נישט למפרע, ווייל אם איז נישט כאומר מעכשיו דמי. און ממילא די רבנן האלטן אז ס'איז א פראבלעם, און ממילא איז א גט לאחר מיתה. פיין, גופא. גיימיר צוריק צו רבי יוסי בן אליעזר, רבי יוסי שריא. וואס איז דער רבי יוסי שריא? וואס האט ער שוין דא מתיר געווען? האי רבי יוסי בן אליעזר שטרייט על איל קמצא דכן וממש קמצא בחיי דכן ועל דקרן מיתה מסוה. וקרא לה יוסף שריא, מאי איל קמצא? וואס מיינט איל קמצא? רב פפא אמר ששיבה. א מין grasshopper. רבי חייא בר אמי אמר משמיה דעולמא סיסביל, א צווייטע grasshopper. רב פפא אמר שישבה וקמיפלגי איז אזוי. ס'דא א כלל אז די קאפ פון א כשר'ע grasshopper איז דא געוויסע כללים וויאזוי עס זעט אויס, עס האט א קליינע קאפ. איז דא איז אזוי, ראשו ארוך. ראשו ארוך איז נישט קיין גוטע סימן. און ממילא ראשו ארוך, אלע חגבים טהורים וואס איז דא האבן נישט קיין ראשו ארוך. איז אויב אזוי ראשו ארוך מר סבר ראשו ארוך אסור מר סבר ראשו ארוך מותר. און ממילא און דאס איז וואס ער האט מתיר געווען. ער האט מתיר געווען אפילו א מין ששיבה וואס ער האט א ראשו ארוך און ער האט געזאגט אז ס'איז כשר. פיין, דאס איז number one. רבי חייא בר משמיה דאמר, סיזביל. איז בראשו ארוך זאגט ער כדי מלבלגי דאסור. והכא בכנפיו חופין את רובו על ידי הדחקה מפליגי. איינע פון די כללים פון א כשר'ע grasshopper איז אז די כנפיו דארפן דארפן span ען די גאנצע גוף. יעצט די סיזביל איז עס just about. איז די שאלה צו if דאס איז enough. מר סבר רובא כל דהו בעינן מר סבר רובא דמינכר בעינן. עס דארף זיין ווי א מענטש. ווען מען זאגט אז עס איז חופה כל גופו, רוב גופו, דארף עס זיין מען זאל עס קענען זען. ס'איז נישט זאל זיין technically מיט א מיט א magnifying glass. איז דאס איז די שאלה. על כל פנים דא דא א grasshopper וואס האט אדער א פראבלעם מצד די ראשו אדער א פראבלעם מצד די כנפיו, און וואס באופן כללי אזא מין זאך וואלט געווען טמא, און יוסי בן יועזר האט עס מתיר געווען און וועגן דעם דאס איז היתר number one. היתר number two המשקה בבית המטבחיים דכן. אז די משקאות אין די בית המקדש איז טהור. מאי דכן? רב אמר דכן ממש. ס'איז טהור. That's it. ס'ווערט נישט טמא. ס'איז דא, ס'איז דא any משקה, ס'זאל זיין וואסער אדער וויין אדער בלוט, whatever ס'איז, איז די הלכה איז אז ס'ווערט נישט טמא. אה, איז לאמיר זען. איז אזוי. רב זאגט אז ס'איז טהור ממש. ס'איז נישט מקבל טומאה. שמואל אמר דכן מלטמא אחרים, אבל טומאת עצמו יש בהן. ס'איז susceptible פאר טומאה, אבער ס'קען נישט מאכן טמא א אנדערע זאך. וואס איז די ווארט דא? רב אמר דכן ממש, קסבר טומאת משקין דרבנן. די גאנצע טומאה פון משקין איז א דרבנן. מן התורה, משקין ווערט נישט טמא בכלל. און דאס אז משקין ווערט טמא דאס איז א תקנה דרבנן. איז די תקנה האבן זיי גוזר געווען אין די גאנצע וועלט, חוץ פון איין פלאץ, אין די בית המקדש. היות די בית המקדש איז אזא sensitive פלאץ פאר טומאה, און ממילא האבן זיי האבן זיי נישט געמאכט די תקנה אין די בית המקדש. בית המקדש איז איז נישט דא קיין טומאת משקין. וכי גזור רבנן טומאה במשקין דעלמא, אבל במשקין בית מטבחיא לא גזרו רבנן. ושמואל אמר, דכן מלטמא אחרים אבל טומאת עצמן יש בהם, אז ס'איז דא טומאת טומאת עצמן, קסבר טומאת משקין איז דאורייתא. שמואל האלט אז טומאת משקין איז מן התורה, איז אזוי, לטמא אחרים איז אבער א דרבנן, דאס אז משקין קען מטמא זיין עפעס אנדערש דאס איז א דרבנן, וכי גזרו רבנן אז משקין זאל מטמא זיין אנדערע זאכן איז במשקין דעלמא משקין בית מרדכי לא גזרו. דאס איז תקנה number two, היתר number two. היתר number two איז אז משקין אין די בית המקדש זענען טהור, וואס מיינט טהור? אדער ס'איז טהור בכלל, ס'ווערט קיינמאל נישט טמא, ווייל גאנץ טומאת משקין איז דרבנן, אדער מיינט עס טמא לטמא אחרים, ווייל טומאת משקין איז דאורייתא. יוסי בן יועזר קען נישט מתיר זיין א פסוק אין חומש, נאר לטמא אחרים, דאס איז א תקנה דרבנן, און דאס איז לא גזרו רבנן. ואל יקרא מלמיסם וסואה וקרא לה יוסף שרי, זאגט די גמרא, יוסף אסרי מיבעי ליה. ערשטנס, ער האט גע'אסר'ט דא עפעס. וואס זאגסטו הייסט יוסף שרי? ער האט גע'אסר'ט איינעם וואס touch ט א מת. דאס איז שאלה number one. שאלה number two איז, by the way, איך דארף אים נישט האבן צו אסר'ן צו זאגן אז איינער וואס touch ט א טויטע מענטש איז טמא. ועוד דאורייתא דכתיב כל אשר יגע על פני השדה בחלל חרב או במת, ווערט טמא. זאגט די גמרא, איין שאלה obviously פארענטפערט די צווייטע, איז obviously איז ער ער דא מטמא עפעס, איז לאמיר זען, זאגט די גמרא דאורייתא דיקרב טמא, איינער וואס touch ט א מת איז טמא, דיקרב בדיקרב איינער וואס touch ט א טמא מת איז טהור. So, די איסור אין די תורה איז איינער וואס touch ט א מת. איינער וואס touch ט איינער וואס האט גע touch ט א מת, וואס איז די הלכה? איז טהור. וואס איז נישט זענען קומען די רבנן וגזרו אפילו דיקרב בדיקרב איז איינער וואס touch ט איינער וואס האט גע touch ט א מת איז אויך טמא. וואס איז אי כרבי יוסי בן יועזר ואוקמוה דאורייתא. און ער האט געזאגט אז נאר איינער וואס touch ט א מת איז טמא. איינער וואס touch ט איינער וואס האט גע touch ט א מת ווערט נישט טמא. זאגט די גמרא, וואס זאגסטו? דיקרב בדיקרב נמי דאורייתא. איינער וואס touch ט איינער וואס האט גע touch ט א מת, איז אויך טמא מן התורה. דכתיב כל אשר יגע בו הטמא יטמא, אז any זאך וואס די טמא touch ט, אז דא איז דא איינער וואס האט גע touch ט א מת, און די תורה זאגט אז דער ראובן וואס האט יעצט גע touch ט די מת, כל אשר יגע בו הטמא יטמא. איז וואס איז אויב ער touch ט שמעון? שטייט אין די תורה אז שמעון איז טמא. האסט א אפענע פסוק אז דיקרב בדיקרב איז אויך טמא. אמרי רבנן כמאן דרבא משמיה דמר זוטרא בריה דרב נחמן, דאמר משמיה דרב נחמן. So דא די תלמידים אין ישיבה האבן געזאגט פאר רבא אז אונז האבן דא א מהלך פון פון די גרויסע רב נחמן, פון דיין רבי רב נחמן. וואס? דאורייתא דיקרב בדיקרב בחיבורין טומאת שבעה, שלא בחיבורין טומאת ערב. וואס איז איני וגזר אפילו שלא בחיבורין טומאת שבעה. לאמיר זעהן אויסווענדיג לאמיר זעהן אינעווייניג. חזקי נאך דריי פיר מינוט זענען מיר דא. איז איז די הלכה אזוי אז מן התורה ווען דו האסט א chain ווען דו האסט א chain האסט א chain אזוי איז דא מת ראובן touch די מת און שמעון touch ראובן אויב זענען אלע connected איז דאס איז וואס שטייט מן התורה. אז אז די יקרב בדי יקרב, אז כל אשר יגע בו הטמא יטמא מיינט ווען די טמא touch ט ביידע זייטן איז א current, איז א electric, איז א circuit, איך ווייס נישט וואס די ריכטיגע ווארט פאר דעם איז, דעמאלטס האט ער א כח מטמא צו זיין יענעם אפילו טומאת שבעה by the way. יא, דאס איז בחיבורין. בחיבורין ווען ס'איז connected איז טמא טומאת שבעה. שלא בחיבורין, דאס מיינט אז ער האט גע touch ט די מת און יעצט גייט ער ער touch ט דאס, איז יענער נאר טמא טומאת ערב, נאר ביז ביינאכט. איז אזוי, דאורייתא דיקרב בדיקרב בחיבורין טומאת שבעה, שלא בחיבורין, ס'איז נישט connected טומאת ערב, דאס איז מן התורה. אתו אינהו זענען געקומען די רבנן וגזרו אפילו שלא בחיבורין טומאת שבעה, אז ווען ראובן touch ט שמעון אפילו נישט connected, איז די הלכה איז שמעון גייט ווערן טומאת שבעה. ואתו ואוקמוה אדאורייתא אז איז נאר טמא טומאת ערב. אויב ס'איז נישט connected. די גמרא דאורייתא מאי דכתיב הנוגע במת לכל נפש אדם, וטמא טומאת שבעת ימים, וכתיב וכל אשר יגע בו הטמא יטמא. וואס מיינט יטמא? וכתיב והנפש הנוגעת תטמא עד הערב. כ'פארשטיי נישט, האסט מיר געזאגט א מינוט צוריק אז הנוגע במת טמא שבעת ימים. האסט מיר געזאגט א פסוק שפעטער והנפש הנוגעת תטמא עד הערב. איז טמא טומאת ערב אדער טומאת שבעה? make up your mind. הא כיצד איז מן התורה דארף מען לערנען אזוי, כאן בחיבורין כאן שלא בחיבורין. עס קומט אויס א גאנצע שטיקל תורה אז בחיבורין איז דער chain טמא טומאת שבעה, נישט בחיבורין טמא טומאת ערב, און קומען איז יענע קומען די רבנים האבן געזאגט אפילו שלא בחיבורין אויך טמא טומאת שבעה, און קומען יוסי בן אליעזר האט געזאגט ניין נאר בחיבורין איז טמא טומאת שבעה, שלא בחיבורין איז גייט מען צוריק צו די דין פון די תורה איז טמא טומאת ערב. אמר ליה רבא, לאו אמינא דכי לא תיתלי בוקר סריקי בדרבי נחמן, כ'האב ענק נישט געזאגט אז מ'זאל זאגן שטותים אין די נאמען פון רבי נחמן, דאס איז שטותים די גאנצע שטיקל תורה וואס דו האסט יעצט געזאגט. וואס האט יוסי בן אליעזר יא מתיר געווען? וואס האט ר' נחמן געזאגט אז יוסי בן אליעזר מתיר געווען? הכי אמר ר' נחמן, ספק טומאה ברשות הרבים היתר להם. א ספק טומאה ברשות הרבים, איינער געווען ברשות הרבים, און ער ווייסט נישט צו ער איז טמא געווארן אדער נישט, איז די הלכה איז אז ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור, און ברשות היחיד איז טמא. און דאס האט ער מתיר געווען. זאגט די גמרא, איך דארף נישט זיין היתר, והא הלכתא מסוטה גמרינן לה, ס'הלכה למשה מסיני. מה סוטה רשות היחיד דארף טומאה רשות היחיד. אז סוטה וואס דאס איז א ספק טומאה, איינער ווייסט נישט זיין ווייב איז טמא, און דאס איז א ענין וואס פאסט פאר א יחיד, ס'איז א פריוואטע ווייב, ס'איז ברשות היחיד, אזא זאך איז טמא ברשות היחיד. פון דארט ווייס איך אז א ספק טומאה, אזוי ווי א סוטה, איז טמא ברשות היחיד. אבער א ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור. איז איך דארף נישט צוקומען צו יוסי בן אליעזר זאל מתיר זיין ספק טומאה ברשות הרבים. זאגט גמרא, אמר רבי יוחנן הלכה ואין מורין כן. אז די ספק טומאה ברשות הרבים האט מען נישט געזאגט הויך אין בית מדרש, הלכה ואין מורין כן. וואס איז יוסי בן אליעזר ואמרי לה ער האט געזאגט בפירוש אין בית מדרש, תניא נמי הכי אמר רבי יהודה אמר קורות נתן להם, ער האט אריינגעלייגט אזוי ווי מען לייגט עד כאן העירוב, ער האט אריינגעלייגט אין, ער האט אריינגעלייגט קורות אין די ערד, ואמר עד כאן רשות הרבים עד כאן רשות היחיד, אז מען זאל וויסן ווי ספק טומאה איז מטמא און ווי נישט. כי אתו לקמיה דרבי ינאי אמר להו, הא מים שקותא דבי נהרא אזילו טבילו. רבי ינאי האט געוואלט אביסל מחמיר זיין פאר ספק טומאה, ווייל מען זעט דאך דא אז ספק טומאה איז נישט קיין גוטע זאך, רבי יוסי שריה האט עס מתיר געווען, איז מען פלעגט אים פרעגן אין ספק טומאה האט ער געזאגט דא דא א river אין די backyard גיי טובל דיך און און אלס איז זיין בסדר. ער האט געוואלט אביסל צוריק ברענגען awareness, אפילו ספק טומאה ברשות הרבים איז איז טהור, נאר ער האט געוואלט ברענגען א געוויסע חומרא א געוויסע awareness פאר טומאה וטהרה, האט ער געזאגט מען זאל זיך טובל'ען אין די backyard אין די מקווה. וטהור.